نبدا. Donc, الحصة ديالو قبل ما نكملوا لي زاغريغا. Exactement. Ça veut voilà le circuit économique. Bien. Donc, le circuit économique, c'est un chapitre qui est très important. صراحة l'importance ديالو ما تعطاتش ليها قيمة لأنه تحت مرة واحدة كانت في 2017 وكانت واحد ليفيت سوربريز بالنسبة للزاليف لأن فريمون ما تيخدموش في l'économie générale يعني في البروغرام ديال الكور دو جور. مي حنا غادي نمشيو ليسونسيال بحال ديما. غادي نعطيكم لي زيليمون اللي خصكم تحفظوا ومن خلال لي زيليمون اللي غادي تحفظوا غنديروا ان اكزرسيس الوطني ديال 2017 كو سا سوا بالنسبة ليكم نتوما ولا بالنسبة للناس اللي كيسون كونيكتي معاهم. دونك نفتح لا باج لي زيكزارسيس كتروني لي زيكزارسيس في السيرك. ما لقاش ترونسبور ما تعرفوا شويه ماشي مشكل. حنا غادي نبداو لو طوري توس. يلا مرة نرجع لكم نحاولوا تبقاو معايا إلا كان شي ميساج ولا شي حاجة. هذاك سي لو سيركوي، هذاك سي ليكيليبر امبلوا ريسورس ماكرو ايكونوميك. نمشيو للميكرو رجع قبل. سير لا رجع سير سير لا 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 هذيك البارتي هذيك alors la page 15. Très bien. Alors بالنسبة هاد لابارتي غادي نتعلموا كيفاش نجاوبوا على التبنية الوطني إلا حطوا لينا لو سيركوي ايكونوميك. مي جينيرالمون ما كيعطيوناش نرسموا لو سيركوي، كيعطيونا نصايبوا ليكيليبر امبلوا ريسورس. دونك اول حاجه ترجع وكنذكر شكون هما لي سيكتور انستيتيسيونيل اللي عندنا دون اون اكتيفيتي ايكونوميك. شنو هما لي سيكتور انستيتيسيونيل اللي عندنا؟ فوالا رجع ici. بالنسبه لي سيكتور شحال دو مازال كسبت شحال هذا تذكر بان هذا لو لايف سونط دون لو كادر ديال لي كور سوسيال scolaires des globalistas 2019-2020. Actuellement, c'est des cours qui sont à la fois en ligne et sur place. Donc, بالنسبة لهذا الفيديو غتكون une exception parce que غادي نحاول نبارطاجيها ملي غادي نساليو في لو بروفيل بيرسونيل ديالي وغادي يكون disponible sur YouTube. Mais c'est une exception لأن les lives qui كيكونوا le week-end, c'est des lives qui sont soumis à des règles strictes par rapport à l'abonnement des gens qui sont abonnés dans le groupe secret au WhatsApp. Donc, mais c'est pas grave. Aujourd'hui, je vais faire l'exception. On va télécharger, on va sur YouTube, on va sur le profil personnel. Donc, est-ce que la position de la caméra est bien installée? D'accord? C'est bien la caméra. Très bien. Donc, غادي تركزوا معايا الله يخليكم. هذا لو شابيتر تقدر تقرا كامل في حصه واحده. داكور؟ وهذا الشيء اللي غادي نحاولوا نديروا اليوم ان شاء الله. بغيتكم نساليو هذه الحصه نكونوا فريمون كابابل نجاوبوا على اي تمرين عنده علاقه بهاد لابارتي اللي غادي نديرو. و بور كون بيس كونكريتيزي هادشي غادي نختموا غادي نختموا ان اكزامان ناسيونال اللي عنده علاقه بهاد لابارتي. اول حاجه غادي نذكر شكون هما لي ديفيرون سيكتور انستيتيسيونيل. الوغ بالنسبه لي سيكتور انستيتيسيونيل اللي عندنا عندنا لو سيكتور ménage, secteur administration publique, secteur IS
bien. Secteur Institution financière. société financière. Non. Et secteur société non, Non financière. non financière. Reste du monde. Secteur reste Du monde. du monde. Ménage, administration publique, ISBL, société financière, société non financière et le reste Du monde. du monde. J'ai bien dit secteur. Pourquoi? Parce que chaque secteur se compose Depuis de plusieurs agents économique. économiques. Le secteur ménage se compose des agents économiques halash, des individus par exemple, Agriculteur. les agriculteurs par exemple, avec les Entreprise individuelle. les inactifs, l'entreprise individuelle, l'auto-entrepreneur est considéré comme étant un ménage. Et etc. Les administrations publiques font Social. administration sociale, administration territoriale et administration centrale. Ou les administrations publiques. Les ISBL, les associations par exemple, les syndicats, les partis politiques, etc. Les sociétés financières, les banques, les assurances, les sociétés de crédit, ainsi de suite. Les sociétés non financières, c'est les entreprises commerciales, entreprises industrielles, etc. Le reste du monde, c'est tout agent économique non résident. Comment ça non résident? Il ne réside pas sur le territoire national, il est à l'étranger. Par exemple, un agriculteur en France, s'il entretient des relations avec les agents économiques du Maghreb, c'est un reste du monde. Une administration publique qui est en Europe, c'est reste du monde. Alors, à le reste du monde, nous allons effectuer toutes les opérations d'exportation et d'importation. Maintenant, cette classification devrait être utilisée pour comprendre la notion du flux. Je n'ai un flux. Les opérations réelles. Très bien. Quand on parle de l'activité économique, l'activité économique. L'activité économique, c'est quoi? C'est l'ensemble des opérations effectuées entre les différents agents économiques. Ou des opérations en grand, c'est-à-dire la production, la consommation et la distribution. Alors les trois éléments essentiels dans une activité, c'est la consommation, la production et la distribution. Alors on va prendre l'exemple d'un échange qui peut être effectué entre deux agents économiques. Supposons nous allons prendre le secteur ménage, mais les sociétés non financières. Société non financière. Alors un ménage, il peut par exemple donner le travail. Qu'est-ce qu'il va donner? Qu'est-ce qu'il va offrir? Le travail, c'est la capacité de travail. Il va recevoir quoi? Un salaire. Le salaire va être utilisé comme conso de biens et consommation de biens et services. Donc l'entreprise, elle va vendre les biens et les services. Donc, qu'est-ce qu'on comprend? On comprend que les agents économiques effectuent des échanges, effectuent ce qu'on appelle, il y a l'existence des flux. C'est quoi un flux? C'est un mouvement. C'est un échange entre qui? Entre agents économiques. À travers cet échange, on peut en déduire qu'il y a deux types de flux. À travers un échange, nous avons un type de flux, les types de flux. Alors en ce qui concerne les flux, on a les flux réels ou les physiques et les flux monétaires. Flux réel, flux monétaire. Qu'est-ce qu'on entend par un flux réel? C'est la circulation des biens et des services au sein de l'activité économique. Alors c'est la circulation des biens et services au sein de l'activité économique. Maintenant, cette circulation a besoin d'une contrepartie. Alors quand j'ai envie d'acheter cette marchandise, automatiquement pour la recevoir, pour permettre la circulation de l'entreprise, je dois payer cette entreprise. Alors la contrepartie de cette circulation donnera lieu à un échange monétaire. Je vais payer une somme d'argent et on parle des flux monétaires. C'est quoi? C'est les contreparties des flux physiques. Là, c'est les flux financiers, exactement. Alors c'est la contrepartie des flux physiques. D'accord? Alors le travail est considéré comme un flux réel.
La marchandise est considérée comme un flux réel. Quelle est la contrepartie du travail? C'est le salaire qui est un flux monétaire. Est-ce que c'est clair ou c'est pas clair? Alors, les éléments, on a des prérequis. Comment ça, des prérequis? La notion d'emploi et ressources. Est-ce que c'est clair ou c'est pas clair? Alors, je vous invite à prendre une note si vous voulez. Sinon, prenez juste une photo et on avance ça dans le cadre chez résumé. D'accord? Et par la suite, on va le tableau les emplois et les ressources parce que c'est le plus important de chapitre. La partie ou la partie de l'exercice. D'accord? Alors, c'est clair pour les secteurs. On va faire un petit récap. Alors, en ce qui concerne les secteurs institutionnels, il y a les ménages, les administrations publiques, les ISBL, les sociétés financières, sociétés non financières et le reste du monde. Pourquoi ménage est appelé un secteur? Parce qu'il intègre plusieurs agents économiques. Un secteur, c'est quoi? C'est un regroupement d'agents économiques ayant la même fonction principale. La fonction principale des ménages, c'est la consommation des biens et des services. Attention, les ménages, il y a une deuxième fonction principale. Puisqu'il intègre l'entreprise individuelle ou l'auto-entrepreneur, la fonction de l'auto-entrepreneur, c'est la production des biens et des services marchands. La production des biens et des services marchands quand on parle de l'auto-entrepreneur. Au fin de l'auto-entrepreneur, les ménages. D'accord? Deuxième secteur, c'est les administrations publiques. Alors pourquoi c'est un secteur? Parce qu'il englobe plusieurs types d'administrations publiques. Les administrations territoriales, le champ d'intervention ديالهم اللي تيبغيو يدخلوا عاد في التريتوار في لا زون ديالهم الا بغات الجماعه تبني جرده غتبنيها في لا زون ديالها ديال البرنوسي ما كاينش غتبني جرده في انفا علاش باسكو elle n'a pas cette autorisation et cette compétence. Par contre les administrations centrales alors الادارات المركزيه بحال الوزارات عندهم الحق يدخلوا في tout le territoire national. وعندنا les administrations sociales بحال اللي كيديروا الاداره ديال الشؤون الاجتماعيه بحال لا سي دي سي سي تو كتعتبر une administration qui est sociale. هادو ثلاثه. La fonction principale, c'est la production de biens et services non marchands. Non marchands, c'est-à-dire qu'ils ne sont pas destinés à être vendus sur un marché. Les sociétés financières, c'est financer l'économie à travers quoi? À travers les dépôts qui donnent des épargnants, ce qu'on appelle des crédits. Alors, on parle de la production des biens et services financiers marchands. En ce qui concerne les sociétés non financières, c'est les entreprises commerciales et industrielles et des entreprises de services non financiers. Entreprises de services non? Pas l'hôtel, pas la restauration, pas le coiffeur. C'est un service qui est non financier. Comment ça non financier? Non financier, c'est-à-dire que l'objet échangé, c'est pas l'argent. Je connais qui échanger l'argent, c'est les sociétés financières. Très bien. Alors par la suite, les ISBL, c'est des institutions sans but lucratif au service des ménages, بحال الجمعيات وبحال الخيريات بحال الاحزاب السياسيه بحال لي سانديكا اللي الهدف ديالهم يقدموا لنا خدمه مجانيه او شبه مجانيه للمواطنين. D'accord? Est-ce que c'est clair ou c'est pas clair? Et nous avons le reste du monde. Donc, à ce niveau-là, on a compris les différents secteurs institutionnels, on a compris encore quelles sont les différentes opérations, ou là, les trois éléments essentiels au sein de l'activité, c'est la consommation, production et distribution. Et n'oubliez pas, on a déjà fait les opérations économiques. Les opérations économiques. Les opérations sur les biens et services. D'un l'équilibre emploi-ressources. Non. D'un l'équilibre emploi-ressources. L'équilibre emploi-ressources. Production plus importation, oui. D'accord. L'équilibre emploi-ressources. Je les opérations économiques. الله يرضي عليكم فيقوا معايا ماشي مشكل غادي نعاودو نرجعوا لهادشي ملي غندويو على ليكيليبر ماكرو ايكونومي خليكم معايا هنا alors est-ce que c'est clair tout ce que j'ai noté maintenant sur le tableau regardez s'il y a des questions s'il vous plaît في فوقاتك اش اخباركم الحمد لله merci beaucoup donc si vous avez des questions بالنسبه للناس المتابعين معنا في جميع انحاء المغرب خلوا لنا الميساج le temps ان شاء الله غادي avancer ونرجع pour répondre à vos questions. À ce moment, puisqu'il n'y a pas de questions, on comprend parfaitement que les choses avancent très bien pour vous. Alors on continue. C'est bon, on peut effacer? Je vais marquer un
ولا غادي نمشي غنبداو معايا ونخلي حصات ما كتحلي سفينه تعذبوا. كتعلم مسكين انا شكون صحيح تكرفي صح مزرق غير كيتمسح. Alors, concentration s'il vous plaît. Je me suis dit, petit question à نجيب شي واحد لا لا je pense que كاين. نجيب شي واحد نقي في الكاس. Ah ça marche, j'ai eu واحد نقي merci beaucoup. دونك بالنسبه للناس اللي باغيين يتقيدوا معنا سي سامبل غادي نوريكم كومون سا سباس في الاخر ديال اللايف ان شاء الله. ميرسي بوكو. شكرا جزيلا لك شكرا. Alors on continue. Alors maintenant il est temps d'entrer dans les choses qui sont sérieuses. قلنا هاد اسمعوني مزيان. Des agents économiques ou des secteurs, ils effectuent des échanges, ce qui permet de former des flux, c'est-à-dire des mouvements. Un aller et retour. شي واحد كيعطي en même temps l'autre تياخذ. هاد العلاقات كتخلي عندنا la naissance de ce qu'on appelle des emplois et des ressources. خصنا نشرحوا شنو هو emploi. شنو هما لي ressources, une ressource. Alors, emploi, c'est tout ce qui concerne l'utilisation du revenu. Chef, ressource, c'est l'origine du revenu. C'est bien cette léchine. Alors, donc, l'emploi c'est sortie d'argent. Les ressources c'est entrée d'argent. L'emploi et les ressources, c'est les biens et les services. Les ressources, qui jouent les biens et les services. L'emploi qui fait que c'est les biens et les services. Mais maintenant, cette logique, c'est l'équilibre macroéconomique. L'ensemble des ressources qui sont l'ensemble des emplois. D'abord, l'équilibre de chaque agent économique ou l'équilibre de chaque secteur institutionnel. يعني المناج منين فين تخسر فلوس ومنين تجيب فلوس. Société financière فين تخسر فلوس ومنين تجيب فلوس. Les administrations publiques فين تخسروا فلوس ومنين تجيبوا الفلوس. هذه هي لا لوجيك اللي بغيت نشوفها دابا. C'est l'équilibre pour chaque agent économique. نقدروا نسموه un équilibre qui est mis. Très bien. Alors غادي نمشيو l'équilibre par agent économique. Alors concernant l'équilibre par agent économique. Alors quand ذكر بان هذا الدرس فهو درس ديال السيركوي économique qui يجي من وراء la classification ديال le marché. D'accord? C'est le deuxième chapitre, les notions de base. Alors, pour comprendre la relation entre emploi et ressources, je vais vous donner un exemple qui est simple. غادي نشوفوا العلاقه اللي كتربط ليا une administration publique مع une entreprise. C'est-à-dire, بغيت سميات société non financière مع une administration publique. Alors, les sociétés non financières, qu'est-ce qu'ils versent? Les impôts. Alors, très bien, c'est le paiement des impôts. Yeah? C'est le paiement des impôts. Les sociétés non financières, ils payent ou ils versent une somme d'argent sous forme d'impôts. Alors, on veut constater cette opération. Alors, regardez ici. Les administrations publiques, qu'est-ce qu'ils peuvent verser aux sociétés non financières? C'est des subventions. Des subventions, très bien. Subventions, c'est des aides financières offertes par l'État au profit des sociétés non financières. واحد الفلوس
كتعاون بهم الدوله المقاولات بحال اللي كيديروا الاستثمار ولا بحال اللي كيحاولوا يخدموا واحد البروجيات اللي هما مهمين في التنميه ديال البلاد. دونك دابا غادي نسميو كل حاجه بالاسم ديالها. غادي نتخيلوا بان هذا المونطون ديال لي زامبو هو 5000 درهم، ياك؟ الشركات خلصوا 5000 درهم كضريبه، وبان بان المؤسسات العموميه ديال الدوله عطات واحد القيمه ماليه قدروها 10000 درهم كوم سوبفونسيون. دونك هاد لوبيراسيون بغيت ندير ليها دي كونت شيماتيك ديالها. الوغ نشوفوا لو كونت ديال لي سوسيتي نون فينانسيير ونشوفوا لو كونت ديال لي ادمينستراسيون بوبليك. الوغ هنا نكتبوا امبلوا سي سورتي دارجون، ressources c'est entrée d'argent. هنا عاوتاني société non financière emploi c'est sortie d'argent, ressources c'est entrée d'argent. Donc الشركات شحال خلصوا لنا الدوله كضريبه؟ شحال 5000 درهم. هنا شنو؟ هنا sortie d'argent. alors شحال نكتبوا لي société non financière شحال خرجوا؟ alors نكتبوا 5000 dirhams comme étant des impôts. خرجت عند الشركات عند من دخلات؟ Alors, c'est le principe de la partie double. Alors ici c'est 5000 dirhams comme impôt. Très bien. Traitement bien. Je vous l'opération Tiania. Les subventions. Elles vont خرجوا. خرجات من عند les administrations publiques. وعند من غادي تدخل عند les sociétés non financières. غنكتبوا subvention combien 10 000 dirhams. Alors, qu'est-ce qu'on peut en déduire comme conclusion? Que l'emploi d'un agent économique ou d'un secteur est en même temps une ressource pour un autre agent économique ou un autre secteur institutionnel. Donc, c'est ce qui permet d'établir l'équilibre emploi-ressources pour chaque secteur institutionnel. D'abord, غادي نعلمكم تعرفوا شكون هما l'ensemble des emplois وشنو هما l'ensemble des ressources pour chaque secteur institutionnel. غنعطيكم ان تابلو غادي نديرو انصومبل، وهذاك لو تابلو اللي غادي نديرو انصومبل هما لي بون لي كان اللي غيقدروا ديما يتحطوا ولا ما عمرهم ما غادي يقدروا يتحطوا ولا غيكونوا تحطوا، يعني غنعطيكم كاع لي كا بوسيبل. من بعد باش نقدروا نشوفوا راسنا واش فهمنا ولا ما فهمناش، on va travailler sur la base d'un examen national 2017 session rattrapage. Est-ce que c'est clair ou là c'est pas clair? C'est très important d'écrire ça. Bien. L'équilibre emploi-ressources par agent. On va donner un exemple, d'accord? Tu lis directement, tu lis l'exemple avec l'illustration bien. Bien. Alors je vais voir les différents messages reçus pour qu'on puisse continuer. كاينه وحده اللي تتشوف قالت لي قولي لي باش يبداو وقلت لهم ما جاوبهاش.
كوزين. ماشي فاش كنديرو السيركوي كيكون داك الفلاش ما بين اجون المونطون كتبوه الفوق ولا لتحت كيقولوا لنا لا تكتبوه الفوق كتبوا ليا لتحت ما تيقول لنا السيدة بغات ما كرهتش دير لها شويه الصهاره ودير شويه الخبز الجبال والزرق عليها عطاتك شاطه انت كيف ما كتبتي راه لو بليز امبورطون سي لا ميم سي انا كتكتبي لو مونطون جوست سي لا ميم شوز فوق ولا لتحت هي المره اسمها زين ملي كنبغيو نشوفو واش كاباسيتي ولا بوزوان كنشدو اون نقص من الريسورس كيتساواو كيعطينا مثلا طابلو بحال هكا وعطينا لي زوبيراسيون اللي دار ميناج امبلوا ريسورس كاباسيتي دو فينونسمون بوزوان دو فينونسمون باش نشرح لك هي كاباسيتي ولا بوزوان هاد لي زوبيراسيون هادو ما عمرك تلقى لا كاباسيتي ولا بوزوان تلقى ليكيليبر علاش؟ حيت ملي كتكون شي حاجه ناقصه كيقول لك الشركه خدات ان كريدي حيت لونتربريز عندها لي زومبلوا كبر من لي ريسورس اش كتلقى؟ كتلقى لو مونطون ديال لي كريدي كتلقى لو مؤجل مسلم كتلقى المونطون ديال لي كريدي اكس درهم هذاك لو مونطون هو اللي كدير به ليكيليبر ولا كنشوفو واش مسلم ايه بون غوس سافا لاباس ياك دابا نوصل لك شوف دابا C'est bon? Vous avez terminé? بخير وسليم. Vous avez terminé? Oui. Yalla, on avance. 2 secondes. L'appareil est top. قالت لك حشومه انك تدخلي السبور السبور قالت لك حشومه انك تدخلي يمسحوا سفيان ديما تيقول لنا الصباح تطلع هذا واحد جبت ماركوزات ياك ياك كاين شي تخصيص هذاك اللي كحل مصيبه هما على حسب هما كيبان لهم الزرق مزيان لا زرق تيبان دونك Fatima, si tu as des questions, n'hésite pas à les poser. بالنسبة لجمانة هي la même chose. On avance? Bien. On continue? Très bien. Donc, باش تفهمي أسماء
تنحاولوا دابا نخدموا لو سيركوي ايكونوميك. قلنا بان في لو سيركوي ايكونوميك باقي ما عطينا لا ديفينيسيون ديالو ولكن غادي نوصلوا ليه. دوينا على ان في الاقتصاد عندنا دي سيكتور انستيتيسيونيل ياك كاين لي ميناج كاين لي سوسيتي فينانسيير لي سوسيتي نون فينانسيير لي ادمينستراسيون بوبليك لو ريست دو موند لي زي اس بي. ما بين هاد لي سيكتور il y a des échanges. يعني نعطيك مثال ديال انا مع سيبوزون انت عندك شركه وانا الكليون ديالك بعتي لي صندوق ديال الحلوى ياك بعتي لي ب 1000 درهم عطيتيني لا مارشانديز شنو غادي نعطيك 1000 درهم. alors ça l'argent c'est un flux monétaire. La marchandise c'est un flux physique ou un flux réel. D'accord? Alors il y a des échanges entre les agents économiques. هذوك les échanges entre les agents économiques ou les secteurs institutionnels تيخليونا ان كل واحد فينا عنده بزاف ديال الفلوس يدخلوه وعنده ان طون بزاف الحوايج فين تيخسر الفلوس ديالو. اكزاكتومون ملي تندويو على سورس منين تيجيو لنا الفلوس كيتسموا لي ريسورس فين كنستعملوا الفلوس سي لي زومبلوا. دونك دابا غادي نحاولوا نقولوا شكون هما لي ريسورس دو شاك agent économique وشنو هما لي زومبلوا دو شاك agent économique. Est-ce que je me suis bien fait expliquer? Oui. Très bien. Donc administration publique, emploi, ressources, ménage, emploi, ressources, ديما كندير موان بلس باش واحد ما يتلفش. D'accord? Société financière, société non financière et le reste du monde. Ici, SPF, nous traitons de l'air. Alors, donc, on parle de quoi? On parle des emplois et des ressources de chaque agent économique. Très bien. Alors, en parlant de les ménages. Les ménages, منين تيجيبوا الفلوس ديالهم؟ تيجيبوا الفلوس ديالهم من les les salaires. منين؟ les salaires. تيجيبوا الفلوس ديالهم منين؟ الخدمات الاجتماعيه اللي كتعطيهم الدوله. انا ملي كنكون مقيد في سي ان اس اس ملي تزاد عندي ولد الدوله كتعطيني واحد الخدمه اجتماعيه كتخلصني عليه. داكور 300 درهم باغ موا كان 200 ولا 300 كيسموه خدمات اجتماعيه. سي دي prestations sociales. الميناج الا كان حط فلوسه في البنكه وكيتخلص عليهم لي زانتيغي لان مبلوكي فلوسه وتتخلص عليهم دي زانتيغي. سي دي زانتيغي reçus. Intérêt reçu. Il a une entreprise individuelle, mais je préfère société non financière pour faire gagner quelque chose dans l'entreprise. Il a qu'à gérer les actions. Il y a des dividendes. Ça m'a dit de les choses. Alors, salaire, prestations sociales, intérêt reçu, dividendes, ou il a تسلف الفلوس عند البنكة كياخذ ان كريدي كيدخل لي فلوس. كريدي. داكور؟ نكتفيو بهادشي. إلا بغينا نزيدو شي حاجة نقدرو نفكرو ونزيدوها من بعد. دونك فين تيخسر فلوسو سي لا consommation de biens et services. ملي كيكون عنده ان سالير كيدير اون كوتيزاسيون سوسيال. إلا كان خدا ان كريدي غيخلص عليهم دي زانتيغي فيرسي. ملي كيشري كيخلص تيفيا امبو اي تاكس. D'accord? Donc, consommation, cotisation sociale, intérêt versé, impôts et taxes. C'est généralement ça. Il y a des choses Donc, monsieur, les sociétés financières, شركات mais qui jouent le flou, c'est vente de biens et services. Il y a quatre شركات كتبيع سلعة على برا كتدخلها فلوس من على برا سي exportation. إلا كانت الشركة كتاخذ دعم من عند الدولة دي
الا كانت الشركه اونكور خداتها كريدي بخي مع غسل. بلاتي لا كريدي بخي. هي سلفات بخي شنو هي؟ لا لو بخي بخيتي هي انت سلفتي داكوغ هنا بخي غتكون عندي بنكه باسكو دون ان كريدي هنا سمينا كريدي هنا شوف هذيك راه سي امبرانتي انا بغينا نديروها غوص سي امبرانتي بخيتي انت كتسلف فلوس alors regardez ici قلنا فونت اكسبورتاسيون سوبفونسيون كريدي الا كانت حتى هي بلوكيه فلوس في البنكه غتاخذ لهم ان انتيري روسي دابا بخي كتكون غير هاد نون فينانسي ولا فينانسي بخي. Prêt, c'est la banque. C'est une sortie. يعني Prêt, امبلوا. prêt, c'est un emploi des sociétés, des sociétés financières. Là, on a vu tout le monde. On a chose on a la société non فينانس. financière et la société financière. On a les entreprises. c'est le cas. Donc, intérêt reçu, zip, vente, mais اللي كتبيع هي الاسهم. ملي كتبيع الاسهم الشركات. اش كتسمى سيت اوبيراسيون د لا فونت؟ قلتها لكم. Augmentation du capital. Augmentation du capital بتاع الاسهم. داكوغ تدخل لها فلوس. فين كتخسر الفلوس ديالها؟ salaire et charge sociale. Salaire et charge sociale. Salaire et charge sociale. فين كيمشيو لها الفلوس؟ إلا كانت هي شرات السلعة من على برا. C'est une importation. Impôts et taxes maximum? Oui, importation. Alors les impôts et taxes, les intérêts versés, les intérêts, زيد فين كيمشيو لها فلوس؟ salaire, importation, les dividendes, ملي كتفرق les dividendes, ملي كتحط فلوسها في البنكة الميناج حتى هو كيحط فلوس في البنكة ياك كيخرجوا من عنده حتى لونتربريز كتحط فلوس في البنكة كيخرجوا من عندها ايبارن زيد نسينا والو امبو اي تاكس انفستيسمون ملي كتستثمر فلوس ما تنساوش ملي نساليو حاولوا صوروا كل وحده بوحدها حطوها في الجروب ديال الفيسبوك لو جروب سيكري ديال جلوباليست داكور دونك جينيرالمون سي سا هنا فين كيمشيو الفلوس ديال لونتربريز نمشيو لي زادمينستراسيون بوبليك ملي كيجيبوا فلوسهم امبو اي تاكس داكشي اللي كيخلصوا فريقهم امبو كيمشيو عند لي زادمينستراسيون بوبليك لي كوتيزاسيون سوسيال ملي كيجيبوا الفلوس الا خداو ان كريدي زيد ملي كيجيبوا الفلوس الا الدوله عاونت الدوله سي دي دون اي ليغ alors impôt et taxes cotisation sociale crédit don généralement c'est ça fait quelque chose ديالهم maintenant c'est sur les ménages إلا كانوا لي ميناج خدامين في الدولة كياخدوا ان traitement c'est le salaire dans le secteur public alors là c'est traitement alors كيمشيو لهم فلوسهم في لي بريستاسيون سوسيال خدمات اجتماعية كيمشيو لهم فلوسهم في لي salaire vraiment traitement زيد les intérêts اللي غيخلصوا على الكريدي les intérêts versés فين كيمشيو لهم فلوس subvention ملي كيعاونوا les entreprises فين كيمشيو لهم فلوس قلنا traitement prestation sociale intérêts versés des subventions c'est généralement ça alors الدولة قليل الدولة ما كيكونش عندها كاباسيتي باش كدير لي با باسكو ديما عندها ان بوزوان دو فينانسمون نمشيو لي سوسيتي فينانسيير حتى هما تيديروا لا ريبارتيسيون دا فالور اجوتي كيخلصوا فين كيمشيو لهم فلوسهم في لي بخي سيتادير لي كريدي دوني ولا نكتبهم لي بخي فين كيمشيو لهم فلوس في لي سالير فين كيمشيو لهم فلوس في لي يلا ملي كيكونوا الناس بلوكين فلوسهم
La consommation ما درناش هنا. عند l'état consommation de biens et services. هنايا نزيدو تاع les sociétés financières consommation des biens et services. كيمشيو لهم فلوسهم في les impôts et taxes. كيمشيو لهم فلوسهم حتى هما ملي كيكونوا الناس بلوكين فلوسهم عند البنكه كتخلص لهم دي انتيغي. زيد prêt, salaire, consommation de biens et services, impôts et taxes, intérêt versé. ها؟ شكون؟ لي بنك راه هي شركه ما تديرهاش شنو؟ لا با سي صار ressources. يكون في رسوس. الفلوس ديال عباد الله كتاخذهم من البنكه. الوغ ايبارن ملي كتجيب فلوس هي ما تديرش ليبارغ مارك يعني في البنك المغرب. نو intérêt. الوغ انتيغي الا كانت هي مسلفه انتيغي غوسي. هنايا الا كانت الدوله كتعاونها نقدروا نديروا دي سوبفونسيون. Les impôts. الوغ كومون سا امبو هنا الوغ ايبارن انتيغي حتى هي كتبيع الاسهم تقدر دير اوغمونطاسيون دو capital. C'est généralement ça. Alors, le reste du monde, qui tire cette flosso? Il a qu'à nous donner les. Exportation. Il a qu'à nous donner les. Chauffe. Le reste du monde, il dit rien خلصوا. أي خلصوا اللي داروا une importation. ولكن إحنا بالنسبة لنا, je suis un Marocain. Je vends, par exemple, le flous, je vends une marchandise, l'asma. Asma qui est dans l'Europe. Pour moi, c'est une exportation. Mais pour toi, c'est une importation. Donc l'importation, c'est ici. Mais qui importent عندهم الناس, mais les ناس qui importent عند le reste du monde. أنا importé شنو عندك؟ جيش غادي تدخلي. غندخل فلوس. Alors c'est une importation بالنسبة لي أنا. D'accord? Oui, l'exportation غتكون في زومبلوا. Exactement. Mais علاش درت لهم بحال هكا؟ حيت هنا ريغاردي شوفوا لونتربريز. فين هي لونتربريز؟ Société non financière. Société non financière, فين كيمشيو لها فلوسها؟ Les importations. Donc le montant des importations. Mais les récoltes de la société non financière, important de la فلوسها. Automatiquement فين مشاو؟ Ressources et le reste du monde. اما هي ملي كتدخل فلوس ملي كتاكسبورتي كتدخل فلوس الوغ ولكن من عند يخرجوا الفلوس من عند لو ريست Du monde. سي لو برانسيب دو لا بارتي دونك هادو لونسون دي زوبيراسيون مي ملي غنديرو تمرين فريمون ما خدمو حتى ب 5% من هادشي كيعطيكم بحال جوج تكونوا ساهلين دونك اسيي دو بروند نوت شي واحد ينوض لعب عليكم يصور هادو ويحطهم لنا في الجروب ديال عندك التحي واش ليش بيقول مثلا ما تشهري دابا ولا اليوتيوب ها كلشي كيتشهر. دابا حيت عاد ملي كتبدا الامتحانات تشوفي خصني يجيو ميساج في الدقيقه لا قلت لك زعما دابا اي واحد دابا ولا كيحط فيديو في اليوتيوب كيتشهر. شوفوني تنخمم كوزينتي والله الا اليوم جاو عندي الديار. انا نفتح حتى القصيده Merci beaucoup. C'est vraiment intéressant. J'ai essayé. Comment ça va aller? Je vais faire ça. Et que c'est pas nécessaire. Ah, parce que c'est le français. Merci.
C'est bon? نكتب اليوم حطيت تمارين ديالك؟ ها؟ كنحفظهم دابا كيقول لي هذا بحيث غيقول لك يهضر على حبسك يلا بعد واحد دابا 3 كبيرة على واحد وهنا 5 ده أكبر من أو تساوي؟ كبيرة على 3 أو لا يمكن؟ أنا كلهم يافا غتشري لا تولينا أستاذة قال لي نبداو من يافا بارك الله. نكتب كيليو بار اجون يكون ها؟ وين غتكتبي الأمبلوا ريسورس بار أجون. أمبلوا ريسورس بار أجون. الله يحفظك. هذوك الورق اللي عطيتينا نبقاو نخرجوا واقيلا التمارين ياك هذوك ملي غتكتبوا فيهم الأمبلوا ريسورس دابا تعملوا مدخل. كل وحده غادي تكتبوا ليها الريسورس اللي هو ديالها. حتى للدار هاد لابليكاسيون السد ديالك هذا بلونجلي ماشي ديالك لا لا يدخل بارطاجيتها. زوينه زوينه. ما عرفتش باقي ما درتهاش انا حيت لقيت واحد السيد بارطاجاها بالكم تمرين إلا قدرتو شي مويان جو بونس كو مازال خصك تقرب خليني نشوف لا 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 خير دونك
بالنسبة للإكزرسيس أنا je vais partager l'exercice encore في Super. Donc, كيبان لكم ياك؟ Alors, في الامتحان طالبين منا de vérifier l'équilibre ressources-emploi des sociétés financières et des ménages. يعني طالبين مني في التمرين أنني خصني نتعامل خصني نتعامل مع deux secteurs institutionnels. واش لقيتو تما entreprise ولا لقيتو société non financière؟ Société non financière. داكشي علاش كنقول لكم راه كنخدموا par secteur institutionnel. D'accord? Donc حنا اش غادي نديرو؟ حنا ما غاديش نخدموا غير جوج ديال لي سيكتور. غادي نخدموا tous les secteurs institutionnels. يعني هنايا qu'est-ce qu'il y a? Il y a des échanges entre agents économiques ولا entre secteurs institutionnels. Donc ركزوا معايا. Je vais vous demander انكم في الوسط تكتبوا 1 2 3 4 5 تكتبوا 5 ديال لي كونت شيماتيك في الوسط. 5 ديال لي كونت شيماتيك. Tout le monde. رسموا 5 ديال لي كونت شيماتيك. يلا. C'est fait? Donc je vais partager le groupe avec... C'est bon, la veille. Sur les comptes. Alors, allez, c'est beaucoup de comptes, il faut qu'on nomme le secteur institutionnel d'hier. Pour la compte, le secteur institutionnel d'hier. C'est bon? Alors, emploi, dis-moi derrière moins plus, je peux te le fauche. Très bien. غادي معايا؟ خلاص. ركزوا معايا الله يخليكم. ركزوا معايا. Alors, شوف هنا. عندنا dans une économie imaginaire les sociétés non financières اش داروا؟ باعوا. Ils ont vendu combien? 7280 milliards unités monétaires. يعني دولار ولا درهم ولا كيما كانت لمن او ميناج فيرغول. يعني قبل ما نمشي للمعلومه الثانيه نترتب المعلومه الاولى. قلنا شحال باعوا؟ باعوا 7280 درهم 7280 شي حاجه مليار درهم. دونك بالنسبه لهذه زونتربريز سي اون انتري d'argent, c'est une vente de biens et de... Alors, regardez que je vous place société non financière, بأنهم باعوا vente 7280 milliards de dirhams. نكتبوا فونت ولا نكتبوا العدد؟ Vente de biens et services, دابا حنا تنتعلموا. D'accord؟ ملي غتوصلوا لمرحلة أنكم تكتبوا عليه شيفر،
ديك الساعه راه غادي نعرف بانكم غتجاوبوها صحيح. فونت 7280 مليار. يلا نخدم جلس سيري لما نباعوها ميناج لي ميناج، يعني شكون اللي يخلص هذا الشيء؟ الوغ غادي تخرج سيتادير امبلوا بور لي ميناج. الوغ نخرجوا من عند لي ميناج. ميناج غنديروا شارج ماشي شارج، كونسوماسيون دو بيان اي دو سيرفيس. Consommation de biens et de services. شحال le montant? 7280 Très bien. Alors c'est une ressource pour les sociétés non financières. En même temps, c'est un emploi pour les ménages. L'opération Tchania. احنا غادي الشركة باقي في الشركات. Alors و2060 مليار لما نبيعوها les administrations. Alors c'est la même opération. Maintenant c'est vente de biens et services 2060. دخلوها les entreprises. شكون اللي يخلصها لهم؟ c'est les administrations publiques. C'est-à-dire c'est un emploi pour les AP. Emploi pour les administrations publiques. زيد شوف سالينا لوبيراسيون التاليه. لاحظتوا بان الا بغيتو تجيبوا هادشي صحيح ضروري من البرانسيب دو لا بارتي دوبل. يعني ماشي تحطها تخرجها من هنا وتمشي تكمل، لا خرجتيها من بلاصه تدخلها بلاصه اخرى. لوبيراسيون الثالثه ils ont exporté 800 milliards de dirhams. L'exportation c'est une entrée d'argent pour l'entreprise parce que غيبيعوا السلعه على برا غتدخل لهم 800 مليار ديال الدرهم. الوغ غنكتبوا exportation في les ressources ديال les sociétés non financières. شكون اللي خدم عندهم سي لو ريست دو موند، يعني خرجت من عند شكون؟ خرجت من عند لو ريست. Regardez ici. داكشي شفت لكم انا emploi exportation pour le reste du monde. D'accord? Alors, c'est une ressource pour l'entreprise et c'est un emploi pour le reste du monde. L'opération ils ont importé le même montant, la même somme. C'est-à-dire qu'ils ont importé 800 milliards d'unités monétaires. L'importation, c'est que ces sociétés non financières c'est une sortie d'argent pour les sociétés non financières. Mais c'est de l'entrée d'argent pour le reste du monde. غادي معايا؟ كمل معايا يلا زيد. Elles ont باقي هما كيهضروا على les sociétés non financières. Elles ont versé combien? 6480 de salaire aux ménages. C'est-à-dire هاد الشركات خرجوا من عندهم 6480 مليار unité monétaire. يعني un emploi pour qui? Pour les sociétés non financières, mais en même temps c'est une entrée d'argent pour les ménages. Très bien. Alors, ressources pour les ménages. Qu'est-ce qui se passe là-bas? شو وقع اسمع؟ انا كونبورتاسيون ديروا بوز وغادي نرجعوا امبورت اكسبورت. الشركه ديالك باعت لواحد السيده في المانيا 500 كيلو ديال الحلوى. انا عزيز كنشوف الحلوى كنشوف الحلويات. سبتي ليها 500 كيلو ديال الحلوى. حيت هذا هو لو مون ديال لو بروفيل ديالك. الجميلات اصلا Je rigole. Alors, حنا ولا كنت كنهضر مع الاستاذ ندوز على كونطابيليتي داكشي ديال ديكلاراسيون. Alors, je rigole. بعتي لها 500 كيلو. Pour toi, c'est une entrée d'argent ولا لا؟ ملي كتستافد السلعه على برا، السلعه استفتها واش غتدخلي الفلوس ولا ما تدخليش الفلوس؟ الوغ بالنسبه لك انت كشركه ليكسبورتاسيون اللي تديري اكسبورتي يعني انت كتبيعي السلعه على برا. سورس دونتري d'argent ولا لا؟ هي في زومبلو غتكون ديك الساعه. خليني نساي لي زومبلو ونساي لي ريسورس، نساي لي زومبلو ونساي لي ريسورس. نبدا معاك بالدارجه. انت بعتي السلعه لالمانيا، واش غيدخل الفلوس ولا ما يدخلش الفلوس؟ غيدخلوا لي فلوس. ملي كندخلوا الفلوس كيتسموا دي ريسورس. ملي تندخلوا الفلوس كيتسمى بالنسبه لك انت دخلوا الفلوس ولا لا؟ الوغ بالنسبه لك انت شنو هي؟ سي ريسورس. نعاودو عاد انا عارف بارفو حتى انا كتوقع لي هاد القضيه ولكن ماشي في شي ديال البروغرام كتوقع لي في حاجه اخرى. دونك حتى ننسى عادي جدا. اسمعني مزيان. بعتي السلعه على برا غيشد علينا ولي كيقول لي انا نسيت داك وريني قلتي ليها ديك القرايه ديالو دابا قلتي ليها بقي هكا كيوقع مشكل انت دابا راه درتي خطا وحطيتو
Je réexplique. Tu as vendu la marchandise au reste du monde. Tu l'as ça, donc انا غنساي لو ريست دو مون. الا بغيت تعلم التريتمون ديالك انت. بعتي السلعه على برا. اش غتدخلي؟ غندخل فلوس. فلوس كيتسموا غوسورس. فلوس هما لي لي غوسورس. سالينا. هنا راه تحبس. الوغ شديتي السلعه بعتي على برا غادي تدخل الفلوس ملي كتدخل الفلوس كنسميوها غوسورس. الوغ ليكسبورتاسيون سي اون غوسورس. داكور. لمن بعتيها لو ريست لو ريست هو اللي خلصها لك. اللي كانت غوسورس بالنسبه لهم هما شنو هي؟ سي اون سي ان امبلوا. كيفاش في امبلوا في داكور. مشو دابا العكس. هي اللي العكس دابا انت شريتي السلعه من على برا. تشريها فابور ولا تخلصي لهم؟ غنخلصها. غتخلصيها. خلاص كتسمى ان نون امبلوا. الوغ امبورطاسيون سي ان امبلوا. امبلوا. امبلوا بالنسبه لك انت. اما بالنسبه للريست دي مون سي اون اونتري دارجون. الوغ امبورطاسيون غتكون عند ريسورس لو ريست دي مون. دابا كتبان. نكملوا. فين وصلنا؟ فين وصلنا؟ قلنا لي ميناج شنو لا قلنا ايزون فيرسي 6000 الشركات خلصوا 6480 درهم دو سالير لي ميناج. يعني غيخرجوا مع الشركات غيخرجوا عند شكون؟ عند لي ميناج. والميناج وشحال خلصوا ديال الضرائب هاد الشركات؟ 3120 درهم. هاد الشركات خلصوا 3120 درهم لمن؟ لي زادمينستراسيون بوبليك. حنا مازال في الشركات مازال في السوسيتي نون financières. Ils ont versé combien d'impôts? 3120, c'est-à-dire que c'est une sortie d'argent pour les sociétés non financières, mais c'est une entrée d'argent pour qui? Pour les administrations publiques. Bien? C'est clair? نقطة يعني غادي ندوزو un autre secteur institutionnel. شوف اش قالوا les ménages? Les ménages pour leur part, non? Les ménages, oui, pour leur part, شحال خلصوا 3600 درهم ديال الضرائب. لي ميناج شحال خلصوا ديال الضرائب؟ يعني عاد من غادي يخرجوا؟ من عند لي ميناج. ولكن شكون اللي غادي ياخذ ديك الفلوس؟ كتبوا لي زادمينستراسيون بوبليك لي ميناج. تري بيان. وشحال دخلوا ديال الفلوس؟ شحال ايبارنياو؟ ليبارن سي كوا؟ سي اون سورتي دارجون. الوغ لي ميناج غيخرجوا 1200 درهم 1200 مليار. عاد من غادي يحطوها؟ عند les sociétés financières, c'est-à-dire que c'est une ressource pour les sociétés financières. Très bien. شوف الفرنسية جد مهمة هنا باش نفهموا. Et ont, c'est-à-dire que les ménages ont reçu. شحال خداو من عند les administrations publiques؟ 5600 مليار ديال اش؟ salaire et prestations sociales. أن les administrations publiques عطاو les ménages 5600 مليار unité monétaire comme salaire et prestations ماشي salaire بوحدهم جمعوهم في بوست واحد. Alors salaire et prestations sociales c'est combien? 5600. C'est une ressource pour les ménages mais c'est une sortie d'argent pour les administrations publiques. Les sociétés non financières مالهم et les administrations publiques مالهم؟ هاد الجوج شوفوا الترتيب ديالهم. شوفوا الترتيب. Sociétés non financières et les administrations publiques. خداو un crédit 260 مليار و 940 مليار. Alors هنايا respectivement يعني je dois respecter la position ديال هادو. Alors les sociétés non financières شحال خداو ديال الكريدي؟ Alors c'est une ressource pour les sociétés non financières. Les sociétés non financières c'est une ressource de combien? 260 comme crédit. ولي زادمينستراسيون بوب عبلاش عند من غادي يخرجوا ذاتي عند من غادي يخرجوا 260 تري بيان باسكو هما اللي تيخلصوا لو كريدي. راه حتى هاد لي زوبيراسيون تاعكم هنا راه فيهم كلشي. داكور. الوغ sortie d'argent pour les pour qui? Sortie d'argent pour les sociétés financières. والعمليه الثانيه ديال لي زادمينستراسيون بوبليك هما خداو كريدي ديال شحال؟ 940 مليار. وشكون اللي خلص عليهم؟ سي لي سوسيتي فينانسيير امبلوا 940 مليار unité monétaire. وهنا كنكون سالي التمرين ديالي. ولكن ما تنساوش حنا راه خدمنا ديال 5 اجون ايكونوميك. طلب منهم في الامتحان جوج ديال لي اجون ايكونوميك. حنا دابا خدمنا 5 ديال لي اجون ايكونوميك لاننا في الطور ديال التعلم. داكور. دونك regardez ici. Vous devez à la fin vérifier si vous avez l'équilibre emploi ressources pour chaque secteur institutionnel. Je me rends total.
جمع التوتال ديال امبلوا ريسورس امبلوا ريسورس امبلوا ريسورس ونشوفوا شحال واش خرجنا التوتال ولا لا خرجنا ليكيليبر يلا entre temps je vais répondre aux questions ديال les gens qui sont en live. هترفع على منام ديال حتى ربع ساعة باش ندوزو اللوكاسيون افونسيو فيها اليوم. Alors, effectivement, غادي نتعلموا دو لي سيركوي ايكونوميك من هادشي، داكوغ؟ وفي لي سيركوي ايكونوميك غادي نعلمكم تكتبوا ترسموا الفلو مونيتير و فلو ريال، داكوغ؟ هذه علامة غير في مونيتير. عاودتو جديد باش نفهم مع راسي. لا لا بس غادي غتعاودوا هذه خصها دقيقة، خصها دقيقة تعاودوا فيها باش تقدروا في السيركوي ايكونوميك. خرج لكم ليكيليبر؟ كلشي كلشي. كنا 2006 صار فلوس صوري لا ريبونس. خير وانا في كيلي كامل كل وحدة كل وحدة عندكم صحيح. حلو وخدمة راس اليوم دور الوقت. يلا ندوزو للسيركوي ايكونوميك ونستداو الحلقة ديال اليوم. لا لا ريبونس. شوف الجروب؟ لا ماشي ماشي وين اسمه؟ الجروب sur فيسبوك. اصفر بيه. هادو نحطهم في جروب فيسبوك. Exactement.
سيركوي من وراء لي زاكريك سيركوي من وراء لي زاكريك زعما شنو قيل في البروغرام ماشي C'est bon? Vous avez terminé? ما فيش حتى البروشيطه ما فيش فايت هرس هنكتبهم ديك عاد شويه هذيك درسها في الوصول شكون هنا سيكون شكون هنا وشكون في المنطقة هنا C'est bon? Donc, alors, on passe au circuit économique? Alors, on passe au circuit économique. On passe au circuit. Donc, c'est bon? ما تنساش شويه استنى بطوط ما استنى لا هبط كيبان لنا عندك انشر الدور
Très bien. Yeah. Yeah. C'est une abdomen. حاول تجيب فيها سونتري باش ما تكبرش. Yeah. C'est bon? Alors, nous allons tracer le circuit économique. Alors, je fais appel à votre concentration, s'il vous plaît. Et les ressources, les emplois. Alors, un des emplois. Les emplois. Yeah. On va tracer les 5 éléments, les 5 secteurs flottables. C'est trop facile. Alors, on a les ménages, on a les sociétés non financières, on a les sociétés financières, on a les administrations publiques, ou le reste des mondes de les sociétés non financières. D'accord? Le reste du monde. Alors, tout agent, كنخدموا بوحدو وكنمشيو لي زامبلوا فين خسروا فلوسهم. داكور؟ غادي نحطوا على لي فلو باسكو هادوك سي دي فلو مونيتير، داكشي كامل تما سي دلارجون، سي دي فالور هادوك فلوس هادوك. الوغ سي لي فلو مونيتير. انا غنعطيكم ان فلو فيزيك عاد باش نشرح لكم. داكور؟ سولوا معايا لي ميناج. لي ميناج فين خسروا فلوسهم؟ عرفتي علاش مزيان تكتبوا السميات؟ باش تعرفوا فين مشاو الفلوس. Alors, ils ont consommé combien? 7000. Alors, hein, tu consommation combien? 7280. Mais les ménages des sociétés non financières. L'opération de les ménages, Les impôts. خلصوا لي زامبو. شوف هنا باش ما نديروش الروينه الوسط. هكا. ونكتبوا شنو؟ نكتبوا impôt combien? 3600. Oui. زيد. Épargne. Épargne, c'est-à-dire فلوس غادي يمشي لشكون؟ من عند لي ميناج دي سوسيتي. Financière. ها هي épargne شحال؟ شحال؟ 1200. زيد. C'est bon? يلا نمشيو دابا. Deuxième secteur. شكون هو؟ Administration publique. يلا شنو خرجوا في الفلوس؟ Consommation شحال؟ 2060. زيد. Salaire et traitement. Salaire et traitement. لما اللي Prestation. salaire et prestations sociales. شحال؟ 5600. 5600. زيد. صافي؟ يلا سول معايا لي سوسيتي نون فينونسيير فين مشاو فلوسهم؟ Crédit. لا financière. لا سوسيتي نون فينونسيير. Importation. Importation. Alors, un tour. Alors, importation et exportation. 800. Zid. Alors, le reste du monde. Zid. Salaire. Salaire. Le men. Mélange. شحال؟ 6480. 6480. Zid. Impôt. Impôts et taxes. Impôts شحال؟ 3120. Zid. شحال لينا؟ Société financière. Même نعطيو crédit. Les administrations publiques شحال؟ 900. Non. 260. 260. الأولى 940 كاينة 260. وعطاو كريدي للمال لي سوسيتي نون فينونسيير. الوغ نحاولوا نجيبوها من هنا. شحال؟ كريدي 860. 200 اش؟ 60. 60. Alors les valeurs نكتبوا هنا. Les valeurs sont en milliards d'unités. Voilà. شنو غادي نساعد في هادشي؟ شنو مالو؟ سي لي فلو نقدروا نديرو فلو فيزيك. يلا نديرو على وحده. با بلوس.
فين هو لو صالح؟ الوغ باش نختاروا لو صالح نختاروا لو ترافاي. ما نقدروش نحسبوا ما غاديش نكسروا. عرفتش عرفت فلو فيزيك فلو مونيتير. اش داروا هادو كونسوماسيون؟ اش عطاو هادو؟ سي فونت دو بيان اي سيرفيس. ميم ما كنديروش كنديروا على فلو مونيتير. انا كنت سي بون؟ كيعطيوش امتحان شفتوا ما كيتحطش كاع. الامتحان ديال القسم في ليكزامان سي بون. سي لو سيركوي ايكونوميك. وتشكركم على حسن التتبع ديالكم. موعدنا في الحصه الثانيه ان شاء الله من وراء 5 دقائق ولا 10 دقائق. جمالنا سالينا خصيص ديال الكراج سالينا غادي نمشيو نرزقوا الله دابا. مي كنضحك معاك تقدر ترجع لو لايف غادي تلقاي كاع لي زيكسبليكاسيون سي سور. Alors tu peux arrêter le live s'il vous plaît. شكرا.